katigian akagiat tigian na bakong kadanay kasumbali at tigian na panginsan na angkor katigian na suwina ak na tigian na panginuntulan na kakwalungan na kaunatiyan. Hey tigian na panginsan na angkor katigian na igiraan na disiding kita-kita mga watasang kaya pantagawalayaw inaakad na pasya pa rin kasiran ka na kung yan di pagkatadmi. So hajar mga oripno Allah. So pagarin niyo hajar akar mo Ibrahim na panggetanan. Sagyang kutwa di kampitera yung bata mga oripno Allah subhanahu wa ta'ala. Mga oripno Allah subhanahu wa ta'ala. Na sumiyo mo din sa Mina. Sumiya ka panay hajar ka no. Na miya kasong si sa Mina. Na paganiyawitan yan na sa Jamratul Sugra. Tumiyang galin sila mo Jamratul Aqaba na Jamratul Usta si Kulambakator na pumudi ko sila ng mga iblis sa Panginoon sila na Ibrahim na sambalag yan na sa itan ano man ay kasubali nga sa kaya darwaro na taka ya ko man silang ko Jamratul Kubra mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na kiyapatan sa kanya din Ismail alayhis salam ang pagpakahiro hey tiyan nama dingga kaya tiyan na pandilya dingga ditetali ka tiyan na susugun na ka Allah sumbali akong ganda kaya tigyan nama. Naminiga din sa Ismail alayhis salam. Sa pagpakagiro, hey, tigyan nama kulay. Na di akong katigyan. Didingin na katigyan na sa kisungkod na kaong sagyang ka na napadang ka. Kamay ko ko na tigyan. Na kaya pansirang kasarano na si Irakan na kasudiyang katigyan o Allah. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sudin sukin ibutad nun. O Ibrahim alayhis salam ako padangyan si ko. Bakrong Ismail alayhis salam na miya kaplalis sa mga malaikat ang pagpakagiraw sila. Ya Allah! Ilang ka man suwata! O Ibrahim, kay man to na ipragayan din ako agamang ka. Na miya kagiraw sa Allah. Ilayan yung so Khalilullah. Ilayan yung sorry panagan. Apantag ako kanina na kandi ka suwata. Nadan niya napakalang at tingin. Subabayan si kukambubo at atiyan. Hey mga malaikat takan. Nasa kasini yung si Ibrahim. At ito ka na ginaway. At tanto sa kanya na di mangungunutan na kanatigyan. Yuto mga oripro Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ko to, amiyang gulola, na inapya ka siyang Allah subhanahu wa ta'ala na sa mga malaikat. Asabang ko kene, Allah subhanahu wa ta'ala, sa apay suwata o Ibrahim alayhis salam na impragaya na si kwa mo Allah subhanahu wa ta'ala, na inapromang mo Allah subhanahu wa ta'ala sa dua. O Ibrahim alayhis salam, asulangon ng buwatan yan, na palapalayaw na makambuat asulangon na nabi. Agi ito susugun Allah subhanahu wa ta'ala pagkawid niyan sa isagyang kayagamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ko to, akapagisombali niya nun, na piyagsiuguyan na sa mga malaikat sa kumasiran sa kibas, ay sanggar kulig o Ismail alayhis salam. Kaknabat tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ko to, akapagisombali niya nun, na kanabaya pigisombali yan na swatayan, kaya pinikisombali Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim alayhis salam, na sumabaya ko kang bubota, adi niya naman sampik ko ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kagyuto ko, igyan ko to, akele ko Allah subhanahu wa ta'ala, na so Ibrahim alayhis salam, na langon no nabi, na palapalaya si idin na miya kang buat si kumbuatan no Ibrahim alayhis salam. Gyuto ko mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala, o kuno manggulungan tanong mambuy, aso mga darudupayo na masubuyo, ko kang gulubang ko ang Allah subhanahu wa ta'ala, na yung garanturan Allah subhanahu wa ta'ala ko pamilya niyo na pito apidiyo na palapalaya din ang garanturan Allah subhanahu wa ta'ala apalaya niyan din siyapan sang kaya dunia apakah pembeli niyan silang pernah mga salih si sagyang kaya dunia mawarip Allah subhanahu wa ta'ala gyuto igiyang kay adi ikang galubakasang kaya agama na iya kapagpakaapasyan na di ikasurugan no dato ang mga bai di ikasurugan no mga dato ang mga bai. Kami ang tutun ko nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaya pangapa sudawa o nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siuportas kaniya no Khadijah. Siuportas kaniya no Khadijah bintu Khalid radhiyallahu anha. Ito insyaAllah ta'ala na kinakinanglan na sumanga dator kita no na sumanga bayar kita no na palapalaya sinan din makanggalabak si ikwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Inaw na panggaganatatan si sagyan kaya dunia. So kung sumangabay, na kanabay abuwa galabakiran, nabaso katin diri walay,
Kena bayar buah gelebekiran na sukarita na kumawata. Kena bayar buah gelebekiran na sukapaninindaan. Kami akan lalasiran membuisangan kuagamu Allah SWT. Paganayro na sana no mga bay si kuagamu Allah SWT. Na tarutok pa kapangungunutan ko Allah SWT. Tarutok. Sulaw na pagkanagiran. Akat teru Allah SWT na palapalayaran din ang paperatian. Ikadua, nagyang ko to, amabaloy su ginawairan, gyang ko to, kipatin digeniran, si iku mga wakto niyan. Andi kadaga ko bang naapian to na idiran dinggalabakan, na manggalabakiran, daaniran na manggalabak so di kitin digeniran ko sambayang nagubo bitar sang ko to galabakan sa walay. Yuto ko ni isang ano mga bay. Ikadua galabak ko mga bay, nagyang ko to, padesiran, adi pudi-pudi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igira ko na may kasembayang siran sa subuh, agira may kasembayang siran sa asar. Na ipatir sa bikiran sa subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar sa magatos. Kaya ko nabalasay. Nasa din sa pagkatasbik si sa magatos uman, salungan mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa alungan na hari kiyaman, nas kaniyang ko ni pinakamatay diro, akaadin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ko to, akitasbikan. Udi nakasalawati ko nabitano. Sa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sa makamagatos. Na umang ko nisrati man na salawatan ko nabitano. Napupagi salawatan tanong mamunabita o Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaikat yan sa makasapulo. Agyan na ni pitiman na nabulong. Kaya man na o salawat. Na ya Allah, buging ka sa kalilinta di sunabiyam ya gusto pamilya niyan. Na pakisambag ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala sa makasapulo. Sa iko mga malaikat yan, sa panggiraw sila na, ya Allah, buging ka sa kalilintad, agyang ka sumialot ko na bingka, agus sa mga pamilyera. Andi, so Allah subhanahu wa ta'ala, magantang niyan sa kalilintad na tamang ko mga panyakit sa agyang kaya dunia na kada, mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, nagyang ko to aditan di kapag istighfar, kapag istighfariyo ang mga bay sa makamagatos, sa iko kapakasumbang iyo sa subo, kapakasumbang iyo sa asar, na ayak ko na, abalasanan na api ako na ayad na kalaamian dusang ka na dataro di diuragat na iprilar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikadua na pelubul-bul din Allah subhanahu wa ta'ala so kawiyag-wiyag si sagyang kay dunia. Ikatalo na persikiyang kano Allah subhanahu wa ta'ala anderudu pa sa ninyo kekiramang magitong mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatalo, ikapat agalabak o mga bay, nagyang ko to, lalayo nila nakapambatya sa Quran ko mga walayran. Lalayo nila nakapambatiya sa Quran. Kaso ko nasuwalay pambatiya sa Quran na pambalingan ng mga malaikat na pagawaon sa mga iblis. Ikalima, ikanam, agalabo ko mga bay. Nagyang ko to, diiran di, kapanam, so ibadayran na gusto jikriran. Yang ko to, diiran di kapanambuyang sa mga nawafil, mga sunnat. Bila boro nagyang ko to, salatut tahajud. Gira kaya rami ganagawi. Adita lo di pula pada duduk Allah subhanahu wa ta'ala ginaw tanah inaw ya Allah. Miya dusa ko sagiang kaya miya kapipira puluh rabun. Ugay di manto ya Allah na siyabut takan. Apa gendu dakor kana petubat nak reka sukap kesawaya kena kuauratakan. Ya Allah, dia kung kapag pedako mga tao ay tinakaw na sukya sawaya kena kuauratakan. Ya Allah imanto ya Allah. Na pernah nanguran akor kana guseng ko pakor ka. Ya Allah, sakon sa tawa tubat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Seko din yang penak kandu di salim Allah subhanahu wa ta'ala. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala na fitru yang diri sa Quran. La taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Di kanu kedai sa pangina makulim Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso kadan dan dudusa na iprilaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapito ko nagalib ko mga bay. Nasu kapo pengendawairan si ko mga watairan. So kapo pengendawairan si ko mga watairan. So kapembatiya sa Quran, pengdaw siran sa kabati ako mga hadis, pengdaw siran ko ki paginitaw na ko hadis, o di na ki paginitaw na ko sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay akong ubayad na manggulubog tanong, na sumanga tatanong na aya mapaki, ngulubog tanong kira na mapakalang tanong siran sa Quran. Kaso kung so, dua balalo kas, ang pembuatan sa piyakalangan sa Quran, nasi kung sa alawan na hari kiamah, napakapesang ka din sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sangka damas matihiya di swalungan. Nagupakapanditaran sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sanditar na di malay arga di sa dunia. Nasi pensagyang ko tuwa di panakapungukum Allah subhanahu wa ta'ala
nasugo niyan sila na tiyan na, hey, dua ka taon lo kasang kai, amya ka lang ako kita bakat, nasunod ka na dun ko surga, nakatan so pintuan no naraka, na ilay ka noron, ko 10 ka tao ko mga pamilya niyo, amya ka naraka, miya tangga daw pa ka naraka, napangunutan niyo ko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Yuto inshallah ta'ala, na yan kaya ikaw,